Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Panai nongkrong. Oke, halo guys. Anjay. Selamat siang semuanya. Buset deh. Jadi karena banyak yang nanyain pure sound knalpot Daytona Evolution ini, jadi gue sekalian mau nongkrong. Ya udah, sekalian bikin videonya aja lah. Ya. Oke, kita nyalain dulu guys motornya. Nah, jadi ini suara yang idle-nya. Mudah-mudahan kedengeran ya suara gua. Kalian bisa cek detail suara pas lagi idle sama revnya di video gua sebelumnya. Tanpa basa-basi, kita riding aja sekarang. Yuk. Skuy. Anjay. Mudah-mudahan jelas ya nih kameranya. Udah? Squid, ini sama ponakan gua nih. Kemana cuy? Ngopi. Nah, jadi gini cuy, suara pure soundnya mudah-mudahan kedengeran ya. Enak sih kalau kata gua. Kayak nggak terlalu gacor, nggak terlalu bacot, tapi nggak terlalu lemes juga gitu. Ya, pertengahan lah. Terus yang gua kaget, harganya ini murah banget cuy, sumpah. Jadi via marketplace lah ya, yang warna hijau ya. Jadi gue beli di situ lewat official store-nya Daytona ID. Harganya tuh 750.000 guys. 750.000. Terus sama ongkirnya ya kurang lebih 800.000 lah. Lo udah dapet suara kayak gini cuy. Menurut gue worth it banget sih. Terus apa lagi ya? Gue bahas apa lagi ya? Ya pertama 800.000 kan ya. Terus yang itu 800.000 udah dapet Daytona gitu cuy. Lumayan banget kan. Bukan yang abal-abal. Nih suaranya cuy. Sebenarnya kalau lu bawa speedy, si knalpot ini meletup cuy di RPM rendah ya. Misalnya kalau kita lepas gas nih, itu dia meletup cuy. Kalau menurut gua pribadi sih, gua suka ya kayak gitu, kayak apa ya, kayak keren aja. Meletup beletuk. Mungkin kalian bisa dengerin nih melutupnya. Biasanya melutupnya itu di gigi 3 gitu. Kalau ini gigi 3 nih kan, biasanya dia meletup. Terus kalau si knalpot ini kalau di bawah speedy, dia nggak pecah cuy suaranya, jadi tetap bulat aja gitu kan. Biasanya ada tuh knalpot yang
pas lu bawa speedy di gigi 2 misalnya, dia ada yang pecah, yang kayak agak lumayan ganggu telinga sih. Nah kalau ini enggak cuy, kalau ini enggak. Gua beli knalpot ini bulan kapan ya sih ya, gue lupa deh. Gue November, Oktober atau kapan ya? Ya selama gue pakai knalpot ini nggak ada masalah sih. Terus kalau yang nanya, Bang bensinnya boros gak pas ganti knalpot racing ini? Ya kalau kata gue masih nggak terlalu ngaruh gitu. Soalnya kalau lu pengguna R15 nih pasti tahu dah, R15 tuh irit banget cuy, sumpah. Nah pas gua ganti knalpot racing Daytona Evo ini ya standar aja gitu, nggak terlalu boros juga. Terus bahas apa lagi ya? Nah tuh meletup. Gue take video nih hari Minggu nih. Yang orang lain mah Sun Mori, gue mah jam berapa ini? Jam 4 noh, buset. Jam 4. Ya udahlah, sekalian nongkrong aja gitu kan, bukan Sun Mori sih. Jadi sekalian nongkrong, gue mau bahas sekalian nih si knalpotnya gitu. Mudah-mudahan kedengeran jelas ya suara knalpotnya. Soalnya gua nggak pakai mic yang deket knalpot gitu, pakai kamera, maksud gua pakai mic di kameranya aja. Serius, suaranya asik. By the way, maaf banget gua jarang upload sekarang ya. Ya gua lagi sibuk terakhir bulan kemarin, dan minggu ini juga sibuk sih. Dan sibuk gak ngapa-ngapain. Sibuk gak ngapa-ngapain. Pokoknya maaf ya. Aduh buset dah, bener dah sibuk. Ini ada Pak Polisi Pak. Halo Pak. Anjay. Pak Polisi juga seneng kalau denger knalpot ini mah. Kagak berisik, kagak sakit kena telinga, kan? Bisa aja lu. Canda Pak. Sumpah Sukabumi sih hujan mulu ya. Gue jalan jam segini soalnya kelihatan cerah. Nah terus pas di jalan kok mendung gini. Nah enak kan suaranya kan, mantep gak tuh. Meletup. Silakan Pak, silakan. Iya. Oh. Kagak pecah kan suaranya? Ciamik kan? Sumpah ciamik cuy. Harganya worth it banget lagi, tapi sumpah agak murahan gitu.
kagak kelihatan harga segitu gitu suaranya tuh. Paham gak sih? Enak cuy, sumpah. Ini rekomen banget sih. Gak tau sih, gue belum pernah nyoba knalpot yang lain juga. Gue baru pertama kali punya knalpot knalpot racing gitu. Dan pertama kali gue ya knalpot ini. Gue juga sebenarnya nggak bisa bilang knalpot ini yang paling bagus, yang paling murah dan yang paling worth it. Nggak juga sih, soalnya kan gue belum nyoba yang lain ya. Tapi kalau menurut gue selama gue pemakaian knalpot ini gue puas sih. Itu doang sih, gue mau share itu doang. Sabar pak, buset baru hijau. Ini kalau gua pakai speedy meletup lebih meletup lagi cuy ini. Sumpah keren. Oke, udah nyampe nih tempatnya. Kalian yang di Sukabumi mungkin tahu banget tempat ini buat nongkrong enak nih, cafe the best deh anjay. Sampai juga cuy. Kita parkir sini aja. Oke, nyampe guys. Buset. Nah, kita lurusin dulu deh. Oke, mantap. Netralin dulu. Cut off. Jangan lupa lipat. Sip. Oke, itu aja guys buat vlog hari ini ya. Mudah-mudahan bisa membantu dari pertanyaan kalian. Thank you so much yang udah subscribe, yang udah like, share. Kalau ada komen apapun ya komen aja di bawah. Kalau ada pertanyaan apapun, lu juga bisa DM di Instagram gua kalau lu mau anjay. Kalau enggak juga gak apa-apa. Buat pertanyaan yang lainnya, kalau bisa ya gue bikin video tentang CR15 ya gue bikinin gitu ya kalau ada waktu cuy. Yuk, see you next time in the next video. Bye bye. Some days I'm not